Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Hadirin dan hadirat sidang jamaah salat Isya dan Tarawih yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kembali geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe dapat taadakan acara buka puasa bersama, kemudian dilanjutkan dengan sembahyang tasbih. Dan nyoe adalah Jumat nyang keulhèe nyang geutanyoe laksanakan. Mudah-mudahan tateumé dua goe Jumat teuk suasana nyang lagèe nyoe rupa. Kareuna tabuka puasa geutanyoe uroe nyoe bersama dengan santri, nyang oleh santri biasa jih tiep-tiep uroe berbuka puasa sabe-sabe droe. Nyang sabe-sabe droe, hana ureueng chik. Jadi, deungon na geutanyoe sajan santri seolah-olah, ya, seolah-olah geutanyoe nyoe adalah ureueng chik bagi santri. Karena nyang ureueng chik droe asli jiôh di gampông halaman. Maka mudah-mudahan aneuk-aneuk geutanyoe santri terhibur dengan na geutanyoe setiap malam Jumat. Hadirin dan hadirat, juga sebagaimana geuseubut dalam hadis, buka puasa nyan oleh Allah na geuseudia keu geutanyoe keugeumbiraan bak watèe buka puasa. Nyang geukheun lam hadis oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lis-shaimi farhatani." Sabit bagi ureueng nyang puasa nyan na dua boh keugeumbiraan. Na dua boh hayeue basa Aceh. Jadi, lé Allah ka geuseudia hayeue, teuma geutanyoe na hayeue nyan kon salah Allah. Salah geutanyoe. Ya, bak peue hayeue? Nyang peurtama geupeugah, "Idza aftara," apabila berbuka. Apabila berbuka puasa, nyan lé Allah geuseudia keu geutanyoe keuseunangan. Peue keuseunangan? Geuteurimong doa geutanyoe. Watèe nyang mustajabah doa watèe nyan. Meunyoe watèe laén hijab antara doa tanyoe sampai 400 boh padok kepada Allah, maka watèe buka puasa tinggai saboh teuk. Jadi, oleh karena demikian, geutanyoe baca doa bèk sekedar doa "Allahumma laka sumtu." Ya, bèk sekedar nyan, beuna lakèe laén bacut teuk. Lakèe beuglah utang. Ya, nyang na utang. Lakèe beumeurumpok jodoh, nyang goh na jodoh. Ya, jadi lakèe dumpeue sinan. Karena watèe nyan mustajabah doa. Kiban cara lakèe jih? Nyang peurtama, geutanyoe watèe buka puasa nyan beusiap seudia lagèe geutanyoe bunoe. Adak rumoh lagèe nyan cit. Bèk tanyoe buka puasa lé ureueng agam pinggan ija andôk. Duek buka puasa, lheueh buka puasa barô manoe, nyan salah. Lé ureueng inong ngon bajèe geutang, ha? Buka puasa salah. Jadi, pakriban cit beusiab laju ngon pakaian, ngon tueng seumayang. Meunyoe mungkin hadap kiblat, ngon hadap kiblat. Nyan meunan di pakaian tanyoe buka puasa. Siap untuk seumayang. Ureuëng agam lagée nyan, ureuëng inong lagée nyan. Ya, dan tapergunakan watée rab iyup nyan. Bék bunoe kon tanyoe ka na di sinan, watée rab iyup ka jak peulok manok. Ya, ka jak peulok manok deh. Ka dhot-dhot manok. Ka iyup han ka tamong ju lam umpung. Ya, nyan geuteurimong lé Allah. Jadi, ngon peue phon tabuka puasa? Tabaca bismillah, pajoh boh kurma. Nyoe kon sineuk, lhée neuk. Pajoh mamoe kunyah, awak laén ka ibeuôt jaroe, bék neubeuôt lé, goh habéh nyan lom. Jadi tanyoe ka ikot gob. Awak laén ka peugah that ibeuôt jaroe, kadang ureuëng nyan meudoa ilée. Ya, tanyoe ka meudoa ilée. Pajoh kurma ilée, kunyah. Malah nyoe kurma sineuk geuboh, karena hana habéh lhée neuk. Maka jih geuboh di sineuk, karena kan sunat beuganji. Geuboh sineuk. Lheueh neumamoe kurma sineuk, ka kunyah, ka takunyah, ka habéh, ka hanco, taôt, ya, tajieb ie. Ya, bismillah, jieb ie. Nyang paleng kureueng bismillah, bék lakée kureueng lé. Bismillah. Jieb ie saboh teugok. Alhamdulillah. Baru beuôt jaroe meudoa, "Allahumma laka sumtu," paleng kureueng, "wa ala rizqika aftartu, dhahabadh dhama wabtallatil uruq wa sabatal ajru," insya Allah. Ha, tamah di doa droe tanyoe. Doa basa Aceh. Ya Allah, peue tameulakée? Neubri lôn beumalem, neubri lôn beutrang até. Ya Allah, neubri ureuëng chik lôn beuridha keu lôn, gurée beuridha keu lôn, ya Allah. Ya, neubri beuglah utang lôn, ya Allah. Neubri beuna beulanja, mudah rezeki lôn ukeue. Nyan lagée nan. Ya, nyan kheueh nyang geumaksud dengan kegembiraan, kesenangan karena geuteurimong doa. Seandai jih tateupeue lé tanyoe meuseunoh-seunoh inan meudoa. Ya, andai deuh takalon lé tanyoe hijab nyang lipéh that ka, meuseunoh-seunoh sinan tabaca doa tanyoe. Tapi pakon cit hana rôh baca, leubeh-leubeh eunteuk na nyang awai baca doa bunoe goh buka ilée, ya. Nyang ka salah ju. Karena le hana geuteupeue. Nyang kesenangan nyang pertama. Kemudian kesenangan nyang kedua geupeugah lé Nabi, "Wa idza laqiya rabbah." Apabila uroe kiamat singoh meurumpok ngon Tuhan. Maksud jih peue geubri kesenangan? Karena lé geutanyoe tamé pahala puasa. Raya that pahala puasa nyan. Ya, sehingga Allah hana geuseubut jumlah padum pahala puasa. Ha? Ya, yuwaffas sabiruna. Ya, Allah geusempurnakan akan ureuëng-ureuëng saba. Lé ulama geumaksud ureuëng saba nyan keuh ureuëng nyang menahan diri sedang berpuasa. Bighairi hisab. Ya, kah? Pahala jih. Hana tatudum kira laju. Nyang tudum Allah. Jadi, lé ureuëng-ureuëng nyang puasa singoh uroe kiamat teukhém-khém galak keudeh. Karena raya that pahala puasa gobnyan. Teumasok lagée tapeugah malam baroe, geupersilakan tamong rot pintoe nyang bernama Rayyan. Semoga Allah pun geupeurumpok geutanyoe dengan Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.